Цӕгат Ирыстон аразынц социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм ахуырадон, культурон ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны объекттӕ. Цӕмӕй ӕппӕт хъӕугӕ куыстытӕ бӕстонӕй ӕмӕ рӕстӕгыл конд цӕуой, уый тыххӕй сӕм хъӕуы уӕлдай цӕст дарын. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Тускъаты Таймураз. Мӕй иу хатт бабӕрӕг кӕны арӕзтадон фӕзтӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ цӕуынц куыстытӕ ӕви нӕ, уый сбӕрӕг кӕны. Премьеримӕ араст ис не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар йӕ кусӕг балц райдыдта тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансерӕй. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ байгом уыдзӕн. Бынат дзы уыдзӕн 97 адӕймагӕн. 10 корпусы арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ фесты. Хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ ӕрмӕджытӕ йӕ сифтонг кодтой. Куыстытӕ ӕххӕстӕй фӕуыдзысты иннӕ мӕйы райдиан. Еще раз продумайте, вот на все эти мероприятия тоже есть определенные нормативные Конечно. сроки. И с учетом всех этих необходимых процедур обозначьте, когда уже мы, ну, сможем уже перейти в новый корпус, и чтобы больница уже функционировала в новом режиме. И по предварительным таким расчетам, вполне возможно, что конец февраля, первая неделя марта, первая неделя марта мы можем, скорее всего, мы сможем, Ясно. скорее всего. Тогда Но к 15-му, естественно, мы должны. все мобилизуемся, все вместе, да? И вы, и строители еще свою часть. И первая декада марта, чтобы была готовность Номер один. номер один. Тускъаты Таймураз ма бабӕрӕг кодта, Дзӕуджыхъӕуы цы сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндон ӕмӕ скъола аразынц, уыдон. Афтӕ горӕтгӕрон районы дӕр. Дачныйы ӕмӕ Ирыхъӕуы иухуызон проектмӕ гӕсгӕ аразынц ног рӕвдауӕндӕттӕ. Сӕ руаджы дзы сывӕллӕттӕй алкӕмӕн дӕр бынат фӕзындзӕн. Уымӕй уӕлдай ма хицауады сӕрдар федта, Тарскӕ ӕмӕ Сунджайы амбулаториты арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Цӕрджытӕн уыди стыр ӕххуыс. Раздӕр-иу ацыдысты-иу Октябрьский хъӕумӕ поликлиникӕмӕ, горӕты клиникӕтӕм. Ерын та уыдыстӕм кардиограмма, дневной стационар, функциональная диагностика, лаборатория. Вот, дневной стационар чи айдагъ Сунджи цӕрджытӕн нӕ уыди, фӕлӕ Комгӕроны цӕрджытӕн, районы цӕрджытӕн уыдонӕн дӕр ничи зӕгъдзӕн, нӕниздзинадыл кусджысты. Ӕрыдоны цалцӕг кӕнынц рынчындон. Уый йӕхӕдӕг бынаты федта Тускъаты Таймураз. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ бавнӕлдтой мидӕггаг куыстытӕм. Уымӕй уӕлдай ма сфидар кодтой бӕстыхайы бындур ӕмӕ архайынц йе ддаг бакаст срӕсугъд кӕныныл дӕр. Уымӕй уӕлдай ма Ӕрыдоны цалцӕг кӕнынц стадион. Уый тыххӕй радих кодтой 17 милуан сомы. Бандӕттӕ уал дзы сӕвӕрдтой. Фӕйттан фара сарӕзтан. Ечи объекттӕ мачи бон нӕ дзубанди адтӕй, куд косдзӕнцӕ, уобӕл. Бакӕнун гъӕуй алчидӕр, цӕмӕй адӕн больницӕмӕ ка цӕуа, скъоламӕ ка цӕуа, дом культури метӕ райсонцӕ хуарз ӕгъдау, ка си косуй, уонердӕгти. Ма еубал байархайдтан ма еумӕйагӕй не гаси хъаурӕй дӕр гъуама нӕ республики уавӕр фӕххуӕздӕр уа, фиццагидӕр ба нӕ адӕни цард еубал. Фӕткмӕ гӕсгӕ Тускъаты Таймураз бабӕрӕг кодта, ныридӕгӕн арӕзт цы объекттӕ сты, уыдон. Ӕрыдоны спорткомплекс куыд кусы, уый федта. Загъта, ахӕм цӕстдард сӕм дарддӕр кӕй уыдзӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Тина Темузашвили, Каджаты Алыксандр. Ирыстоны хабӕрттӕ.